TTAADC ni wngwi chwng jotono Osa mwtaini kha kaham tei chibai yapharo. Kha khaio chini Osani hamari chwng manmang tongthung. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Chwngsacha pohor bai kupulung wngthung lama. Khamni khorang bai pungthung rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithung jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal jithima. O Osani jorao Ma Kunjasri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kaham kuk jotto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Jotto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai paiphaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Basak Road, Agartala. Durga पूजा, ओसा मताई आ रहा है, होजागिरी आ रहा है, दीपावली फेस्टिवल आ रहा है। Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajwkmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio Goina Ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Konjusri Jewellery. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Sostini salo Dharmanagorni kainwi Osa mwtaini puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asolo Dharmanagorni Kali Mondir tei Ramkrishna Seva Mondirni Osa mwtaino phiyogwi rwkha montri okra. Dharmanagorni yagulo Kailashaharni Srirampurni Sanghati Sarbojonin Durga Puja Committee ni puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha montri Tinku Roy, Unakoti hangkorni jila sabhadipati Amalendu Das. Chasal horo Phalgun Moni Debbarma mungwi khoroksa borokni tongthai nok khamwi thapla chakha patimung Sonamura thanani Urmai amchaio. Patimungno twi nokni nokphang kok swijak nukha. Samung sitra khlainai rokno bini tongthaino khoksawi kwlangkha hinwi. Chasal horo Srinagar amchaio tongmani Tipra Mothani party office soksawi kwlangjakha. Jesuk themrangrok bai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung sila thangwi sokha MDC Ganesh Debbarma, Sub Zonal Chairman Shantanu Debbarma, Sukram Debbarma tei police bahini rok. Sostini phungo rel malkhung bai khe Uttor Tripura hangkorni kainwi Osa mwtai inauguration khlainani bagwi lam rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha lama kinaro tongnai khoroksa borok. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi a sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaktwi saham nogo. Kokti sal dibor jorao manwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai romwi botok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo police ni yago a sikokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh New Market ni koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Sostini salo Dharmanagorni kainwi Osa mwtaini puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asolo Dharmanagorni Kali Mondir tei Ramkrishna Seva Mondirni Osa mwtaino phiyogwi rwkha montri okra. আগ্রহ কণ্ঠ, উত্তরীয়বান করেন মণ্ডলী সাধারণ সম্পাদক শ্রী জগৎজ্যোতি দেব মহাশয়, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে এবং আজকের এই শুভ লগ্নে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে মণ্ডলীর পক্ষ থেকে সাধারণ সম্পাদক শ্রী জগৎজ্যোতি দেব মহোদয় উত্তরীয়বান করেন এবং উত্তরীয়বান পোষণকর্তা মহাশয় সভাপতি। Kokti sal phungo train malkhung bai khe Rajakhor Agulini simi Dharmanagar rail station o thangwi sogwi kheno station o thangwi bono lamjak sogwi naharkha Dharmanagar no Tripura hangkoni BJP ojamarok. Abo hai kheno rail station ni simi Dharmanagar ni Kali Mondir o thangwi sogwi kheno hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khatungmani bai khe lamjak sogwi naharlaikha amchaini lukurok. Aswk puilano Dharmanagar ni Kali Mondir ni osa mwtai no phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo Ramkrishna Seva Mondir ni osa mwtai no phiyogwi rwkha montri okra. আসন্ন যে দুর্গা পূজা, সামনে দুর্গা পূজা তো হবে না, দুর্গা পূজা শুরু হয়ে গেছে। আমি দ্বিতীয়া, তৃতীয়া থেকেই বিভিন্ন মণ্ডপ করেছি। আজকে ঠিক করলাম যে ষষ্ঠীর দিনে এখানে চলে আসবো। ধর্মনগর আজকে এলাম। আর ধর্মনগরে এসে কালী মন্দিরে গেলাম, এখানে রামকৃষ্ণ সেবা সমিতির যে এখানে আশ্রম, এখানে আজকে এলাম। মার কাছে প্রার্থনা করেছি সারা ত্রিপুরাবাসী যেন ভালো থাকতে পারে, সুস্থ থাকতে পারে, তাদের মঙ্গল কামনা করেছি। পাশাপাশি ধর্মনগরে যেহেতু এসেছি, ধর্মনগরবাসীর জন্য তো করবো। আমাদের সরকার ডেভেলপমেন্টের যা যা দরকার সব জায়গায় করছে। আমি যখন এখানে এলাম, কিছুদিন আগেও আমি ধর্মনগরে এসেছিলাম, এর মধ্যেই অনেক পরিবর্তন আমি এখানে ইনফ্রাস্ট্রাকচারালি দেখতে পাচ্ছি, আরো কিছু করবো আমি। আমার এটা ধর্মনগরে আমার একটা টার্গেট আছে যে কিছু কিছু শহর যেগুলোকে আমরা টার্গেট করেছি একটার পর একটা, সেটাকে ডেভেলপমেন্ট কিভাবে করা যায় সেই বিষয়ে আমরা, সেটা শিক্ষার ক্ষেত্রেই হোক, স্বাস্থ্যের ক্ষেত্রেই হোক, খেলাধুলার ক্ষেত্রেই হোক, এগ্রিকালচারের দিকে, সব দিক দিয়ে আমরা চাইছি যে সব কটাই যেন সাব ডিভিশন এবং ডিস্ট্রিক্ট সবটাই যেন ডেভেলপ। Dharmanagar ni yagulo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha thangwi sogwikha Kailasahar amchaio. Aboni yagulo Photikrai tei Kumarghat amchaio thangwi sogwikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang. Dharmanagar ni yagulo Kailasahar ni Srirampur ni Sanghati Sarbojonin Durga Puja Committee ni puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha montri Tinku Roy, Unakoti hangkorni jila sobhadhipati Amalendu Das. রয়েছে ক্লাবের পক্ষ থেকে। Dharmanagar ni yagulo Kailasahar ni Srirampur ni Sanghati Sarbojonin Durga Puja Committee ni puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha montri Tinku Roy, Unakoti hangkorni jila sobhadhipati Amalendu Das, Chandipur Panchayat Samiti ni chairperson Shampa Das Pal, Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar, hangkorni Police SP Sudambika Arno khobwi kubun osamarok. Srirampur ni puja pandal tei theme nugwi belaino naithokjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. এর জন্য আমি আপ্লুত হয়েছি এবং খুব ভালো লাগছে যে এই ধরনের একটা চিন্তা ভাবনা আপনাদের মাঝে এসছে। আমরা গত বছর আমি এসেছি, তার আগের বছর আমি এখানে এসেছিলাম। এই ঘড়ি কিন্তু আমার মনে হয় একইভাবে ঘুরে, একই গরম, একই রৌদ্র, মাঝে মাঝে বৃষ্টি। এভাবে কিন্তু আমি দেখি তার মধ্যে কোনো রকম পরিবর্তন নেই। কাজেই আমরা সময়ের সাথে পাল্লা দিয়ে যতই আমরা দৌড়াই না কেন, কিন্তু ঠিক ভগবান ঠিক করে রেখেছে কোথায় কখন কিভাবে হবে। প্রকৃতির যে রূপ, তার লীলা সবসময় আমাদের সামনে দেখান। আমরা পরিবর্তন হয়ে যাই, কিন্তু প্রকৃতি পরিবর্তন হয় না। প্রকৃতি প্রকৃতির জায়গায় থাকে। যখন আমরা প্রকৃতিকে নিয়ে খেলাধুলা করি, নানা রকম প্রকৃতির উপর আঘাত করি, তখনই কিন্তু প্রকৃতির যে চণ্ডীর রূপ আমরা দেখতে পাই। Borokni puja pandal ni theme wngkha Brindaban ni Prem Mondir ni kosolo swnamjak mondir. Kailasor ni simi Uttom Deb ni kokthum, Chini Khorang. Chasal horo Phalgun Moni Debbarma mungwi khoroksa borokni tongthaino khamwi thapla chakha patimung Sonamura thanani Urmai amchaio. Patimungno twi nokni nokphang kok sujakmung rwkha. Samung sitra khlainairokno bini tongthaino soksawi kwlangkhana hwnwi. Patimungno twi nokni nokphang sakha thunani swkang joto naiwi si jai khe thunani thangmani hwnwi. Phiyaba hordi borok hwnkhe achomsa nogo horjlai bachamani nugwi mankha. Aboni yagulono nokni bororokni chirung mokorok khorang khnakha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha amchaini lukorok. Aboni yagulo amchaini lukorokni chubachu bai paithago hor bwtharwi manmani koktwma. Phiyaba kwrwikha nokni kaisa manwi phano joto khamwi thapla chawi thangbaikha. Abo hai kheno khamkha khungsa bike malkhung, 30,000 cash rang, rubber sheet, jagani joto document rok. Abono karwibo nokphang teibo sakha samung sitra khlainairokno bini tongthaino soksawi rwkha hwnwi. Tamoni hwnmale bini nok ungkulogo kubun bororokni juta mari nugwi mankha hwnwi. আপনার এই ঘরটা কি আপনার? হ্যাঁ। আগুন লাগছে কি করে? হ্যাঁ? কিভাবে আগুন লাগছে? আমি রাত্রে উঠে দেখি যে মাঝখানে রুমও আগুন জ্বলতাছে। আচ্ছা। আগুন জ্বলার পরে কটার সময়? কয়টা বাজে সময়? আনুমানিক 1:30টা, 2টা। 1:30টা, 2টা। তখন কারেন্ট আসলো নি? আসলো। আসলো, হ্যাঁ। তো কারেন্ট থাকলো, কারেন্টের তো এটা শর্ট খেয়ে আগুনটা জ্বলতো না। আমি 12টার দিকে ঘুমের থেকে উঠিয়া দেখছি চারিদিকে ঘুরে ঠিক আছিল ঘর। তারপরে আমি ঘুমাই গেছে গা। 1টা, 1:30টার পরে আমি আরেকবার উঠছি, উঠিয়া একটা দেখি যে এমনি আমি এমনি উপর দিকে উঠে, ঘুমায় উপর দিকে চাই রইছি, ঘরের তুলির মধ্যে এটা আগুন জ্বলতে আছে। মানে চালের থেকে আগুনটা শুরু হয়েছে? চালের থেকে আগুনটা শুরু হয়েছে। না, জ্বলতে জ্বলতে সিলিং এর থেকে শুরু হয়ে চালে উঠে গেছে, কিন্তু আমি পরে দেখছি আর কি। আচ্ছা। তুলির। তা আমি ঘরের তো বাইরে আইয়া আমি দেখি যে বাইরের দিকে আইয়া যে তুলির মধ্যে আগুন লাগিয়ে রয়েছে। আচ্ছা। তা আগুন লাগানোর পরে আমি বাইরে ডাক দিছি। এরপরে মা এই রুমে ঘুমাই আসলে, আমরা হে লাস্টের রুমে আসলে আমার বউ আর বাচ্চা আসলো। তো আমি তার ডাক দিয়ে এরপরে আমরা আগুন নিবেছি, এই নিবাইতে চেষ্টা করছি, এই আগুন নিভছে না। কিতা কিতা, মানে, ক্ষয়ক্ষতি কি হয়েছে আপনার? ক্ষয়ক্ষতি বলতে কি ক্ষতি হয়েছে না, সবকিছু ক্ষতি হয়ে গেছে। মানে এমনি খাট হইতে, সুবার হইতে, fridge, dressing table, আলনা, এমনি জাগার কাগজপত্র, এরপরে টাকা ছিল 30,000 টাকা, এরপরে রাবার প্রায় 30,000 টাকার মতন হইব, রাবার, এই রাবারটা পুরা গেছে। এমনি পুরা আমার টিন টুন সব কিছু শেষ, নাই বলে কিছু নাই। কি মনে করতেছেন, এটা কি নাশকতার আগুন? নাশকতার কেউ কি লাগাই দিছে মনে করতেছেন? হ্যাঁ, আমি মনে আছে এই লাগাই দিছে। বলে কেমনে তুমি কইতে পারো যে লাগাই দিছে, আর আমি প্রমাণ পাইছি, আমি সব কিছু এটা কন্ট্রোল করার পরে আমি ঘরের পিছনে যে যাই দেখেছি বৃষ্টির পরে যে আইয়ে, মনে করো পায়ে দাগ আমি পাইছি। Abo hai kheno tongthai nogo hor khamwi joto manwi khwnwi thapla chamani patimungno rwgwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Abo hai kheno amchai gwnangwi bo nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Chasal horo Srinagar amchaio tongmani Tipra Mothani party office soksawi kwlangjakha kisasuk themrang rok bai. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma, Sub Zonal Chairman Shantanu Debbarma, Sukram Debbarma tei police bahini rok. Bwskango ADC chongbari, chongbarini swkang abo hai patimungno rwgwino tongphlajak kami amchai. Waisa wainiya waire waino abo hai khe party office soksawi rwjakmani koktwma kasui phaikha. Chasal horo haino hai Shantinagar amchaio tongmani Tipra Mothani party office soksawi kwlangjakha kisasuk themrang rok bai. Koktisal phungo abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarmano khobwi Tipra Mothani adong. Champaknagar tei Radhapur thanani police. Paithago patimungno rwgwi tabuk saitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Hambai, Tini 28 tarik September 2025. Oro tini phungo Santinagar BC, Bwrwichwk bazaro kaisa chini party office tongmani. Omo hwnkhe 16 Mandai Pulinpur ADC constituency, tei assembly constituency hwnkhe bo 12 Agartala. Bortomano chini oro 16 Mandai Pulinpur ni to MDC kwrwi, hwnkhe chini MLA khe tongo. Chini MLA ang sale sahok abono, khwnamani yagulo bo phainai. Oro Bwrwichwk bazaro chini kaisa party office. Omo bar bar omo hai khe je sokchajakmani ghotna, obo tini waisa ya. Tini bai khe wngya hwnphano char hoite panch bar omo sokchajak kha. Tamoni hwnkhe oro omo hai kheno borok sokchai sokchai kwlango, borokno joli rwnani. Bongni target to obo haino hwnwi chwng uansugo, jate tabuk chwng kwchang kwchang khe jeta bubagrano je, bubagrano twi je chwng thansani mari twi tongnairok. Chwng khe borokno hamjago, borok bai halok kaham khe boi tongna muchungo. Abo hai je chini tomung chamungno naiwi, abo hai bektirok jeta naiwi maya, borok hamjakya. Borok aboni bagwino obo hai khe party office rok sokchawi, borokno joli riwi, walai rwnani abo hai kaisa bataboron srishti khlainani borok chesta khlai tongo. Chwng abono, borok, omo hai borokno sana naio. Norok obo hai je wngmani, kintu soijoni bo kaisa sima tongo hai se. Tini bai khe wngya phano char panch bar obo hai ghotna khlaikha. Kintu tabuk chini bisingtwi chwng chesta khlai tongo, jate borokno sinihito khlaiwi chwng police ni thani bo tini chini Jirania PS ni chini oko outpost jeta Champanagar PS ni chini OC bo phaijak, Radhapur PS ni OC bo phaijak. Chwng borokni thani already sai rijak borokno, jate omo hai bektino immediately jeta chinhito khlaiwi romnani bagwi, tei borokno saja rinani bagwi. Tamni hwnkhe obo hai bektirok chini somajo obo hai je hamya srishti khlaiwi borokno walai sulai, obo hai khe bulai toklai khlainani boni sob somoi ni chesta tongo. সকালে আমরা শুনছি যে এখানে তিপ্রা মথা, বিরসিকপাড়া যে তিপ্রা মথা, এই তিপ্রা মথা পার্টি অফিসে কে বা কাহারা বা আননোন মিসক্রিয়েন্টরা, মানে, পার্টি অফিসটা এটা জ্বালানোর উদ্দেশ্য নাকি একটা ডিস্টারবেন্স ক্রিয়েট করার এই একটা উদ্দেশ্যে পার্টি অফিসে এই যে দরজার এখানে কিছু আগুন লাগাই দেওয়ার চেষ্টা করেছিল এবং প্লাস একটা বোতলে কিছু পেট্রোল রেখে দিয়ে গেছে। So it is, মানে, এটা দিয়ে বোঝা যায় যে যে বা করেছে, এরা, মানে, এলাকাতে একটা শান্তি শৃঙ্খলা ডিস্টার্ব করার জন্য এইসব, মানে, একটা চিন্তাধারা নিয়ে করছে। সো আমরা প্রশাসন, পুলিশ প্রশাসন তরফ থেকে আমরা এটা, মানে, কনফিডেন্স করে কইতেছি যে যদি আমরা যদি কারোর যদি এমন পাই, এটা পুরা লিগ্যাল অ্যাকশন একদম 100% আমরা অথরিটি এবং জানাই দিছে। আমি অথরিটির লগে কথা কইছি, একদম লিগ্যাল অ্যাকশন 100% যে অ্যাকশন আছে লিগ্যাল, এই অ্যাকশন মোতাবেকে কাজ হইব। এটা কটার দিকে, এটা আনুমানিক? এটা আনুমানিক আগামীকালকে বৃষ্টি ছিল আমাদের চম্পকনগর এলাকাত বা এই এলাকাতে একটু বৃষ্টি ছিল। আনুমানিক আমার মনে হয় বৃষ্টির পরে রাত্রে 1টা বা 1:30টা বা 2টা এমন টাইমে হইব। আর এখানে তিপ্রা মথা থেকে, পার্টি থেকে অভিযোগ আর কি, এখানে অনেকবার তাই এখানে জ্বালানি হচ্ছে পার্টি অফিসে। পার্টি অফিস থেকে অভিযোগ আছে মনে হয়, কারণ আমি তো এখন আবার চম্পকনগরে 1 মাস হয়েছে আইছি। সো আমি দেখতেছি ব্যাপারটা, ইভেন কি আমাদের এমডিসি স্যার আছে, স্যারের সঙ্গে কথা বললে, কথা কইয়া স্যার এরা একটা ডিসিশন নিব। ডিসিশন নেওয়ার পরে আমরা একটা লিগ্যাল কারবাই করার ইয়ে করব। Aswk patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti arrest khlaijaknani sanmungno tisakha Tipra Mothani adongrok. Patimungno rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Sostini phungo rel malkhung bai khe Uttor Tripura hangkhorni kainwi Osa mwtai inauguration khlainani bagwi lam rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kokni salo Dharmanagar Uttor Tripura hangkhorni kainwi Osa mwtai inauguration khlainani thangwi tongmani jorao rel malkhungo tongtwtwino Mann Ki Baat panda khwnawi thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono Osa mwtai inauguration khlaikha. Paithago Haflong Gorjon Tila Ramkrishna Seva Samiti Puja Mondop inauguration khlaikha. Paithago mwtai barogwi hasteni joto lukurokni bagwi kaham sorimung narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. आज वे ऐसी चुनौतियों को भी पार कर रही हैं, जिनकी कल्पना तक मुश्किल है। अगर मैं आपसे ये सवाल करूं, क्या आप Bureau Report, Chini Khorang. Lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha lama kinaro tongnai khoroksa borok. Abo hai patimungno nukha hwnkhe fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi a sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimungno twi khoroksa fire service ni adong saka koktwi sal phungo borokni thani kaisa huijak koktwma sogwi kha hwnwi. Sagarkot hati amchaio khoroksa borok lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manjak hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. A sago dukhu manaini mung wngkha Pradip Das. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে যে সদরঘাট বাজারে একটু অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা খবর পাওয়া মাত্রই আমরা স্পটে যাই। একটা লোক মানে সিরিয়াস কন্ডিশন, মানে গাড়ির বাইরে, মানে এখানে পাইছিলাম গাড়ি নিয়ে আমরা বিশালগড় হসপিটালে নিয়ে আসি। কি নাম? নাম টাম পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওনার নাম হচ্ছে প্রদীপ দাস, 45 ইয়ার্স। অবস্থা কিরকম? সিরিয়াস কন্ডিশন, মানে একটু গালগালা পাওয়া যায়। কোন জায়গাতে পৌঁছেছেন? হ্যাঁ? কোন জায়গাতে পৌঁছেছেন? এটা আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। Abo hai kheno teibo sai mankha Pradip Das khoroksa lama lama berainai mentally wellness manjak hwnwi. Phiyaba tabuk phano bini nokni bororok patimung thaio phai sokphaiyakho hwnwi. Paithak koktwma swijakmani jora tei tabuk Bishalgarh sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Koktwi sal dibor jorao manwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai romwi botok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo police ni yago a sikokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh New Market ni koktwma. Patimungno tei phalnokni nokphang saka a sikok puila bini phalnogo phaiwi kaisa bag pai phaimani hinwi. Aboni yagulono bini phalnokni mustard oil ni kaidok packet khogwi tlangnani nai tongmani jorao ganani tei khungsa phalnokni nokphang a patimungno nugwi kasuwi narwkmani koktwma. Aboni yagulono botok khlaijakmani koktwma bo kasui phaikha. Abo hai kheno lukurokni khakamung phekmungni manwi khwnwi chanani bagwi se abo hai khe manwi khogwi khana hwnwi. Aboni yagulono police rokno rohorjakha koktwma. ওই তো, এখানে আমার তো একটা 10 টাকা দামের ব্যাগ কিনছে। তো এই আজাদনগর পূজার বাজার না, তো আমি এখানে দোকানদারি করতেছি বিফ। এ ফেটে এদিকে ঢুকিয়া, এই ফেটির থেকে পাঁচটা তেল লইয়া, পাঁচ ছটা, ছটা তেল লইছে, লইয়া যাইতে বলেছে, আমি দেখছি না। ওই যে আলু বিক্রি করে, সে দেখছে, দেখে যখন যাইতে বলছে, তাতে ধরছে। আমরা বলতে আমি তো ইয়া নই, জনসাধারণ আর কি। ওইটা তো ইয়ানো বউ আইছে, বাড়ি কিতা আমি কিছু কই যাচ্ছি। ইয়া নই, new market. New না? প্রণব শাহ। Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thai thang sogwi kha a sikokni yago naitugwi mankha phekmungni manwi khwnwi tei syringe. Aboni yagulo police a sikokno romwi twlangwi thangkha thanao. Bishalgarhni simi jiboni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Sonokomalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio Osani mwtai Kangal Mami Tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarnakomal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibungno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi yakho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarnakomal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O Chwngsacha mwtaini salo Swarnakomal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Basu Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Sostini salo Dharmanagorni kainwi Osa mwtaini puja panda phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asolo Dharmanagorni Kali Mondir tei Ramkrishna Seva Mondirni Osa mwtaino phiyogwi rwkha montri okra. Dharmanagorni yagulo Kailashaharni Srirampurni Sanghati Sarbojonin Durga Puja Committee ni puja pandal phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha montri Tinku Roy, Unakoti hangkorni jila sabhadhipati Amalendu Das. Chasal horo Phalgun Moni Debbarma mungwi khoroksa borokni tongthaino khamwi thapla chakha patimung Sitambra thanani Urmai amchaio. Patimungno twi nungni nokma kok swijak rwkha. Samung sitra khlainairokno bini tongthaino khukchai kwlangkha hinwi. Chasal horo Srinagar amchaio tongmani Tipra Mothani party office sokchawi kwlangjakha. Jesuk themrangrok bai patimungni koktwma manphano khe patimung khlai thangwi sokha MDC Ganesh Debbarma, Sub Zonal Chairman Shantanu Debbarma, Sukram Debbarma tei police bahinirok. Sostini phungo rel malkhung bai khe Uttor Tripura hangkorni kainwi Osa mwtai inauguration khlainani bagwi lam rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha lama kinaro tongnai khoroksa borok. Abo hai patimung kaham kino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi a sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse saham nogo. Koktisal Dibor jorao manwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai romwi botok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo police ni yago a sikokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh New Market ni koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Khowai Baijalbari ni bisingo khopjak Khengrabari amchaini khoroksa Bangladesh no arrest khlaikha police. Bini yago naitugwi manjakha Bangladesh ni currency. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Baijalbari thanani bisingo khopjak Khengrabari amchai twi khe border bera basawi khoroksa Bangladeshi India hao haphaimani koktwma kasui phaikha. Paithago Bangladeshi no kok songkwrwngmani yagulo sawi mankha, o Bangladeshi hasteni Manikya Chowdhury bini baini nogo beraina phaimani hinwi. Bini yago naitugwi manjakha kaisa mobile phone tei 220 Bangladeshi currency. Tini phung aisiri chini thani kaisa khobor phaikha je Bangladeshi Khengrabari twi baro hinwi. O khobor manaino chwng preparation nakha. Preparation nama pore chwng saiman thangkha borok khoroksa cross wngwi India o hapkha hinwi. Chwng bono kasuwi lama himjak nugwino chwng bono romkha. Bini mung hwnkha khe Joy Kumar Deb. Buphani mung, bumung late Kajol Deb. Bini para hwnkhe Gohorpur, PS Nasirnagar, district Brahmanbaria, Bangladesh ni borok. Bini aro naimani mobile kaisa tongo. Tei Bangladesh ni rang, 220 taka rang tongo. Jehetu bo Bangladesh, hwnkhe bo, bono swngkha chwng, bo boro thangnai, bo sao, bini o thangnai, boni kwchwngmani thangnai, bini aro bini bai kaijak tongo hinwi sao. Puja beraina bagwi bo phaio hinwi chwngno sao ta. Bini bai songni mung, bini baini mung khe Nilima Chaudhary, bini kumuini mung khe Aditya Chaudhary hinwi sao, boni kwchwngmani o atwi hinwi sao ta. Jehetu bo Bangladeshi hinwi sikar khaikha, chwng aboni bagwi bono romwi chwng tabuk thana o tubujak, je chini police ni je aino je tongmani, bono je government ni je procedure tongmani chwng aboni kheno bono khlaijaknai. Paithago Bangladeshi no romwi tubujakha Baijalbari thana o patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna bo jorano kok sanai. কোথা থেকে এসেছো? আমি আমার গ্রামের বাড়ি থেকে আসছি। গ্রামের বাড়ি কোথায়? কোরপুর। হ্যাঁ? কোরপুর। করপুর। করপুর কোন ডিস্ট্রিক্ট? ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট। ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট। হ্যাঁ। পিএস? নাসিরনগর। তো না, তো উপজেলার। তোমার নাম কি? জয় কুমার দেব। তুমি কোথায় আসছিলে এই ইন্ডিয়াতে? ওই যে বণিক চৌমুহনী। বণিক চৌমুহনী কার বাসাতে? আমার বোনের বাসা আছে, প্লাস আমার কাকাতো ভাইয়ের আছে, আবার আমার ভাইয়ের শ্বশুর বাড়ি আছে। নাম কি ওদের? কাকাতো ভাইয়ের নাম? আমার কাকাতো ভাইয়ের নাম সুজন। সুজন কি করে উনি? ব্যবসা করে। সুজন কি, টাইটেল কি? চৌধুরী। চৌধুরী, ব্যবসা করে। ও বণিক চৌমুহনী? বণিক চৌমুহনী। তো আর বোন? বোন আছে। না, বোনের জামাইয়ের নাম কি? বোনের জামাইয়ের নাম হলো আপনার বোনের জামাইয়ের নাম হলো আদিত্য। আদিত্য কি? বোনের জামাই। না, টাইটেল কি? চৌধুরী। তো কোনখানে বাড়ি ওদের? বণিক চৌমুহনী। তো ওদের সাথে কথা বলে এসেছো, মানে এখানে? হ্যাঁ। কি পারপাস এসেছো? পূজা দেখবো আর অন্যদের বাড়ি ঘুরে টুরে যাবো, এই আর কি। তো তুমি কিভাবে এসে এইদিকে পার করেছো? বর্ডার ক্রস করে আসছি। তো কে সাহায্য করেছে? এটা আমাদের এখানের একজন হেল্প করছে। তো এখানে এখন ওরা কি বলেছে? এখান থেকে কাকে চিনো, কেমনে যাবে বলে? ওই যে, ওনারা বলছিল যে আসার পরে ওই আইসা নাম্বার নিয়ে একটা কল দিলে ওনারা গাড়ি নিয়ে আসবে আর কি। আসলে নিয়ে যাবে বলেছে। Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi Osa mwtaini rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharkha. Koktisalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha BJP ni haste achukphang MP Rajib Bhattacharjee. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi Osa mwtaino rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharkha. Laithani 22nd salmario Maitabarini sal, a salo Tripura hasteni Tripura Sundori mwtai nogo phaiwi mwtai barok phaimani hakotorni Montri Bokhorok. A salono GST slab bo chengjakha. Abono karwibo hakotorni Montri Bokhorok achaimani salo bwrwirokni bagwi Swasth Nari, Swasth Parivar Abhiyan saklaijakha. Bwrwirokni bagwi kwbangma scheme chengwi rwkha hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi. এই দুর্গা উৎসবকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকে একটা আলাদা আমাদের উপহার দিয়েছেন, আমাদেরকে সম্মান জানিয়েছেন যে নবরাত্রি গত 22 তারিখে আপনারা দেখেছেন আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আমাদের মাতা ত্রিপুরেশ্বরী শক্তিপীঠ, 51টা শক্তিপীঠের মধ্যে অন্যতম শক্তিপীঠ হিসেবে পরিচিত আমাদের মাতা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দির। এই মাতা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরে উনি পূজা দেন এবং আমাদের এই মাতা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরে যে পার্ক নূতনভাবে সেজে উঠেছে, সেটাকেও উনি উদ্বোধন করেন। তো এই যে আমাদের কাছে একটা বাড়তি পাওনা, আমাদের এই দুর্গা উৎসবের প্রাক লগ্নে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আমাদের সফরে এসেছেন, আমাদের রাজ্যকে আরো সমৃদ্ধশালী করেছেন, তার জন্য আমি প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই। ধন্যবাদ জানাই প্রধানমন্ত্রীকে। জিএসটি, অর্থাৎ আমরা এর আগেও আমরা প্রেস কনফারেন্স করেছি যে জিএসটি আমাদেরকে রিডিউস করে আমাদের যারা গরিব অংশের মানুষের যে দীর্ঘদিনের যে আমাদের একটা প্রত্যাশা, যে ক্রয় ক্ষমতা, সেটাকে বৃদ্ধি করার লক্ষ্যে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই জিএসটি 5% আর 18% দুইটা স্ল্যাবে রাখা হয়েছে। এবং অনেক অনেক ক্ষেত্রে আমরা দেখেছি যে জিএসটি 0% করা হয়েছে, উইদাউট জিএসটি করা হয়েছে। তো এটা আমাদের কাছে, ভারতবাসী হিসাবে আমাদের কাছে একটা বড় পাওনা। এই নবরাত্রির দিন থেকে আমাদের মোদিজি আমাদেরকে সেটা করে দিয়েছেন, তার জন্য মোদিজিকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এবং শুধু তাই নয়, মোদিজি আমাদের এই যে আমরা মাতৃ সমাজে, আমি যেটা প্রথমে বলেছি যে মাতৃরূপেণ সংস্থিতা, এই মাতৃজাতিকে সম্মান জানিয়ে বিভিন্ন প্রকল্প আমাদের মায়েদের নামে উৎসর্গ করেছেন। আমাদের মোদিজির 17 সেপ্টেম্বর মোদিজির জন্মদিন, সেই জন্মদিনে আমাদের মহিলাদেরকে যারা যে স্লোগান দিয়েছেন যে সুস্থ নারী সশক্ত পরিবার, অর্থাৎ মহিলাদের যে চিকিৎসা, তার ব্যবস্থা আমাদের মোদিজি আমাদের করেছেন। 33% রিজার্ভেশন থেকে শুরু করে প্রধানমন্ত্রী উজ্জ্বলা জ্যোতি যোজনা, আত্মনির্ভর মহিলা, ড্রোন দিদি, লাখপতি দিদি, এই সমস্ত প্রকল্পের মাধ্যমে আমাদের মাতৃজাতিকে যে সমৃদ্ধশালী করেছেন, আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে আমি দেশের প্রধানমন্ত্রীকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আরো একটা জিনিস, আমরা দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি উনি উল্লেখ করেছেন যে প্রতি ঘরে স্বদেশি, ঘরে ঘরে স্বদেশি। 140 কোটি দেশবাসীর কাছে উনি আহ্বান রেখেছেন যে আমরা যেই জিনিস, দৈনন্দিন যে জিনিসগুলি আমরা ব্যবহার করি, সেই দৈনন্দিন ব্যবহারের জিনিসগুলির মধ্যে স্বদেশি, কারণ 2রা অক্টোবর জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীজির জন্মদিন, সেই জন্মদিনে, কারণ আমাদের দেশের জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীও এই স্বদেশির উপর বিভিন্নভাবে জোর দিয়েছেন এবং স্বদেশির ব্যবহারের জন্য আহ্বান রেখেছিলেন। তাই মোদিজিও, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী, এই হর ঘর স্বদেশি আমাদেরকে ব্যবহারের জন্য উনি আহ্বান করেছেন। কারণ দেখুন, আজকে আমরা ভারতবর্ষের অর্থনৈতিক বুনিয়াদে সারা বিশ্বের মধ্যে চতুর্থ স্থানে আমরা পৌঁছে গেছি এবং আগামী দিন আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী যেটা বলছেন যে আমাদের তৃতীয় স্থানে পৌঁছারও সেই প্রয়াস আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী করছেন। শুধু বললেই হবে না, আপনাদের সহযোগিতাও দেশের প্রধানমন্ত্রী আহ্বান করেছেন। তাই দেশবাসীর কাছে উনি আহ্বান রেখেছেন যে আত্মনির্ভর ভারত, সেই আত্মনির্ভর ভারত এবং বিকশিত ভারতের কথা যে মোদিজি বলছেন, হর ঘর স্বদেশি, ঘর ঘর স্বদেশি, সেই স্লোগানকে সামনে রেখে যে সমস্ত দৈনন্দিন জীবনে আমরা যেই জিনিসগুলি ব্যবহার করি, সেগুলি যাতে স্বদেশি হয়, তার জন্য আমি আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীর কাছে একটা বিনম্রভাবে আবেদন রাখছি। এবং আজকে আমরা এই আত্মনির্ভর ভারতের যে মোদিজি আহ্বান করেছেন, আমাদের দেশীয় প্রযুক্তিতে বিভিন্ন গাড়ি থেকে শুরু করে প্রতিরক্ষা ক্ষেত্রে, সামরিক ক্ষেত্রে যে যন্ত্রপাতি আমাদের ব্যবহার হয়, সেটা আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী এবং দেশের প্রধানমন্ত্রীর উদ্যোগে আজকে দেশে প্রযুক্তিতে সেটা নির্মাণ প্রকল্প চলছে। শুধু তাই নয়, আমরা এই এক্সপোর্ট কোয়ালিটিতেও আমরা পরিণত হয়েছি আমরা ভারতবর্ষ। Aswk hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no hambai yapharkha MP Rajib Bhattacharjee. Abono karwibo aswk teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha MP Rajib Bhattacharjee. Rajakhor Agartalani simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Kalyanpur thana tei Baijalbari thanani thansa twi dolmung bai Tulabari amchai raid khlai 5000 sini buphang bwsa destroy khlaikha police. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Koktwmani bisingtwi saimankha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo koktisalo Tulabari amchaio raid khlaiwi 5000 sidi buphang bwsa destroy khlaikha police. Actually, আমাদের কাছে একটা খবর ছিল, আমাদের এসবি এবং হায়ার অথরিটি থেকে তুলাবাড়ি তুহিসাং যে এডিসি ভিলেজ, এর আন্ডারে তুলাবাড়ি যে একটা এলাকা আছে, ওইখানে জঙ্গলের মাঝে কিছু গাঁজা প্লান্টেশন হয়েছে বলে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা দুই থানা মিলে, আমরা এবং বাইজলবাড়ি, কল্যাণপুর এবং বাইজলবাড়ি দুটো থানার স্টাফ, টিএসআর বাহিনী নিয়ে আজকে দুপুর 3টা নাগাদ আমরা এই প্লটগুলি খুঁজে বের করি এবং প্লটগুলি কেটে ধ্বংস করি। দুইটা প্লট আমরা পেয়েছি, দুইটা প্লটে মিলে মোটামুটি 5000 উপর প্লান্টেশন আছে। Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Phainai salobo abo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Brahmabari Samajik Unnayan Committee ni Osa mwtai kaijakmani mwtai murti swbai sukrub khlaijakha. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Gumoti hangkhorni SP Kiran Kumar K. Koktwmani bisingtwi sai mankha, 4 sal horo Brahmabari Samajik Unnayan Committee ni luaji jakmung bai Osa mwtai kaijakmani. Phiyaba borokni mwtai murti swbai sukrub khlaijakha. Aswk abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Gumoti hangkhorni SP Kiran Kumar K. Patimungno rwgwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. গতকাল রাত্রে দেখা গেছে তারা 2টা পর্যন্ত তারা এখানে এনজয় করেছে, ছেলেরা এখানেই ছিল ক্লাবের। প্লাস এটা 200 বছর পুরানো আমাদের ব্রহ্মা মন্দির, ব্রহ্মা মন্দিরের পরে তারা এটাই মানে সবসময় এখানে পূজা পালি করে। দেখা গেছে যে আজকে সকালবেলা এসে এখানে আমার দুর্গা মায়ের অনেকগুলো, পাশাপাশি এবং মহিষাসুরের হাত ভেঙে দিয়েছে, ময়ূরটাকে ভেঙে দিয়েছে, কার্তিকের হাত ভেঙে দিয়েছে, মা লক্ষ্মীর হাত ভেঙে দেওয়া হয়েছে। কারা দিয়েছে কিছু জানা গেছে? এটা এখন পর্যন্ত কিছু আসেনি সামনে। নিশ্চয়ই কোথাও না কোথাও একটা অ্যাঙ্গেল, এবং আমি প্রায়ই প্রশাসনকে সেই জিনিসটাই বার্তা দিতে চাইতেছি যে এখানে একটা অ্যাঙ্গেল তো কাজ করছে। नहीं, इधर कुछ मूर्ति का कुछ पार्ट्स रात में कोई तोड़ा है, ऐसा बोल रहे हैं। हम लोग भी देख रहे हैं क्या है इसको ये पीछे। इधर आसपास सीसीटीवी या कुछ है तो हम लोग देख रहे हैं, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। वो तो मूर्ति तो तोड़ दिया, तो अभी के इसके बारे में इंक्वायरी होगा पूरा? हाँ, हो रहा है ना, मैं बताया। सर, रात को हुआ है? रात में हुआ है। तो नाइट शिफ्ट में रहते, नाइट ड्यूटी तो रहते हैं? इधर ही था, हमारा डिप्लॉयमेंट इधर ही रहता है, इसलिए देख रहे हैं क्या है। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. BJP Ramnagar mondolni saktharmung bai koktisalo Dasara Dev Auditorium o Mann Ki Baat khnalaimani panda khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar tei mondol achukphang Amitabh Bhattacharya akusong. देश की बेटियां हर जगह अपना परचम लहरा रही हैं। आज वे ऐसी चुनौतियों को भी पार कर रही हैं, जिनकी कल्पना तक मुश्किल है। अगर मैं आपसे ये सवाल करूं, क्या आप समंदर Salni paithak koktisalo Mann Ki Baat khnalaimani panda khlaijago. Aboni pherlaimung o talo bo nukjakliya. Koktisalo BJP Ramnagar Mondoli saktharmung bai Dasarath Deb Auditorium o Mann Ki Baat khnalaimani panda khlaijakha. Aswkni Mann Ki Baat khnalaimani panda o manjakha Ratan Ghosh, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Ramnagar Mondol President Amitabh Bhattacharjee, Corporator Nibas Das, Nito Guha De no khobwi tei kubun adongrok. ভারতবর্ষের লোকপ্রিয় প্রধানমন্ত্রী, যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, ওনার প্রিয় অনুষ্ঠান মন কি বাত, এটা প্রতি মাসের চতুর্থ রবিবারে হয়। তো আজকে 126তম মন কি বাত আমরা রামনগর বিধানসভা মণ্ডলের অন্তর্গত 42 নম্বর বুথে আমরা উপস্থিত হয়েছি। এখানে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের মাননীয় মেয়র সাহেব দীপক মজুমদার মহোদয় এবং রামনগরের এমএলএ, এবং আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন জেলা সভাপতি অসীম ভট্টাচার্য মহোদয়, প্রাক্তন রাজ্য সভাপতি মনোজ কান্তি দেবরায় মহোদয়, কাউন্সিলর থেকে শুরু করে বুথ সভাপতি সব এবং এলাকার বিশিষ্ট নাগরিকরা, এই এলাকার বিশিষ্ট অভিভাবকরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন এই মন কি বাত শোনার জন্য। এই মন কি বাত আপনারা শুনলে খুশি হবেন, ভারতবর্ষের মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যে কিন্তু প্রথম মন কি বাত। এখানে 94% লোক, অর্থাৎ সাধারণ মানুষ থেকে শুরু করে বিশিষ্ট ব্যক্তিরা সবাই এই মন কি বাত শুনে। এই মন কি বাত ওনার যে মোদিজির যে মনের কথা, এটা নয়, এটা প্রত্যেকটা হৃদয়ের মানুষের মনের কথাগুলি উনি তুলে ধরেন। এটা 126তম মন কি বাত দেখতে দেখতে হয়ে গেছে, কিন্তু দেখা গেছে এই মন কি বাতের ফলে আমাদের কিন্তু অনেক কিছু শিখতে পারছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Chhatro Juba Bhavan o sak mwswngwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kokthumnairokni bwskango kok sanani thangkhe hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar saka, osa mwtaini jorao lukurokni yago rang kwrwi, regani samung kwrwini bagwi. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sawi khwnarwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. ভারতের স্বাধীনতা দিবসে রক্তদান শিবির করছে, কি মেসেজ দিতে চাইছেন? ভারতের ছাত্র ফেডারেশনের সদর বিভাগীয় কমিটি, তারা প্রত্যেক বছরই করে। আমি যেটা লক্ষ্য করলাম, এবারে তাদের যে উদ্যোগ, এই উদ্যোগে রক্তদাতা দাত্রীর সংখ্যাটা তুলনামূলকভাবে বেড়েছে। এটা উৎসাহব্যঞ্জক এবং অভিনন্দনযোগ্য। যদিও রক্ত দিতে এসেছিল মেয়েদের মধ্যে, তারা বেশ কয়েকজন রক্ত দিতে পারল না, এটা তাদের শারীরিক কিছু সমস্যা আছে, কিন্তু এই যে আগ্রহ, এটা খুব ইতিবাচক। আমি মেয়েদেরকে অভিনন্দন জানাই। এখন বিশেষ দিন মানে আজকে তো কি ষষ্ঠী, কিন্তু এটা তো উৎসব বলছে, কিন্তু উৎসবটা কার? প্রায় 30 থেকে 35 লক্ষ মানুষ গ্রামে শহরে শ্রমজীবী অংশে না রেগার কাজ, না কুয়েপের কাজ, না সরকারের ডেভেলপমেন্ট ডিপার্টমেন্টের কাজ, হাতে পয়সা নাই, তো পূজা করতে তো কিছু পয়সা লাগে, বাচ্চাদের জামা টামা একটু কিনে দেওয়া। এই সময়ে পূজার সময় কাজ থাকবে না 4 দিন অন্তত, খেতে হবে তো। তাহলে আগে এই কাজগুলো করার জন্যে সরকারকেই সাহায্য করা উচিত। সরকার তো কিছুই করছে না। এরা এখন কার্নিভেলের জায়গা দেখা নিয়ে ব্যস্ত। আর মন্দিরের ফিতা কেটে পূজা আরম্ভ হওয়ার 4 দিন আগে থেকেই মন্দির উদ্বোধন করছে। এটা যারা পূজা করছেন তাদের ব্যাপার, যারা উদ্বোধনে যাচ্ছেন তাদের ব্যাপার। কিন্তু যাচ্ছেন তো মন্ত্রীরা, মুখ্যমন্ত্রী। কিন্তু এই যে উৎসব, উৎসব বলছেন, উৎসব তো সমাজের দুই তৃতীয়াংশকে বাদ দিয়ে হয় না। কিন্তু দুই তৃতীয়াংশেরই তো হাতে কোনো পয়সা নেই এবং গ্রামের অবস্থা খুব খারাপ। আজকে আমি অন্য পত্রিকা বললাম না, দৈনিক সংবাদ পত্রিকা দেখবেন, তার প্রথম পৃষ্ঠা। আমি যে কথাগুলি বলছি, যেসব কথা অনেক আগেই এগুলো লিখেছে, দৈনিক সংবাদ হুবহু প্রায় তাই লিখেছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Chief Minister Dr. Manik Saha on Saturday reiterated the state government's commitment to the welfare and empowerment of persons with disabilities by announcing several key policy provisions during a distribution event at Pragya Bhavan. In an exclusive interview today with Chini Khorang, Maharaja Pradyot Manikya Debbarma urged and outlined plans for the unity of the two indigenous parties, Tipra Motha and IPFT. This proposed merger is for the better interest and benefit of the indigenous Tiprasa people and to achieve their core demand, which is Tipraland or Greater Tipraland. The Amtoli police station achieved a significant breakthrough by arresting a thief and recovering stolen gold ornaments and cash valued at approximately rupees 7 lakhs. The arrested individual has been identified as Jayanta Bhowmik. In a continued effort to curb the illegal sale of liquor ahead of the upcoming festive season, the East Police Station conducted a successful anti-liquor drive today, leading to the arrest of three individuals involved in the illicit trade of foreign-made liquor. In a major crackdown on illegal narcotics, the Baijalbari Police Station in Khowai, in a joint operation with the TSR, successfully destroyed an estimated 10,000 illegal cannabis plants on Saturday morning. Ahead of the upcoming Durga Puja, sufficient patrolling and surveillance by the Jatrapur Police Station led.